Nasarakan idilaang kalman ti bangkay ti duwa a lalaki analmas iti Agcuyo River iti Fongar Barangay Samuki, Bontoc Mountain Province. Daduma a detalye kinalap ni Angel Kim Pengosro. Nabigbig dagiti nasao a lalaki ada Jeremiah Binanging Oy, agtawon iti 25, trabahador iti may sa bake shop iti nasao nga ili, ken residente iti poblasyon Mangkayan, Benguet. Ken ti kadwana ani Jacob Tingtan, agtawon iti 38, trabahador metlaeng iti may sa bake shop iti nasao nga ili, ken residente iti Baguio City. May basar iti investigasyon, nagpiknik dagiti nasao nga individual iti Karayan idi malam ti Lunes, kadwa ti talupay nga individual. Nagdigos dagiti dua iti sabali a paset ti Karayan, ngem saan daan nagsubli idi sumipnget. Sinapol dagiti kakadwada dagito iti Karayan, ngem saan daan nasapulan. Dagos da dayto nga impakamo kadagito otoridad ken naipatungpal ti search and rescue operation. Nupay kasta, nasarakan iti kalman dagiti nasao nga individual ang nakararab iti danum nga awanan iti biag. Iti postmortem examination nga impatungpal ni Municipal Health Officer Dr. Diga K. Gomez, pimusay dagiti duaga po iti panakalmes. Nagpalagip mo ti Bontoc MPS kadagiti umili ngagpangpanggap nga agpiknik iti Karayan. Kagaya nga itong dalawang victim natin ng drowning just yesterday, na allegedly ay nakainom sila ng alak. Ay alam naman natin, pag nakainom tayo ay bawal po sa tubig. Kasi tendency, kahit sabihin natin marunong tayo lumangoy, pero tendencies is pag nakainom kasi tayo, tendencies may mga pulikat, mga gano'n. And reminder na rin para sa lahat na kahit po yung tubig natin sa ilog ay medyo mababa, iba pa rin po yung current ng ilog as compared sa mga swimming pools, kaya sa mga beaches. Nabalakadan dagiti umili ken bisita aliklikan dati agdigos iti Karayan, nang runa iti malam a manamnama a dumakkel ken pumigsa ti paggas ti danom. Liklikan da pay nga agdigos a nakainom iti arak iti panaglanguida. Pag pumupunta po tayo para ito sa mga publiko na pumupunta po nagpipiknik dyan sa may ilog natin, take extra precaution po sa pagpunta natin sa ilog, lalo na yung mga picnic goers kasi kadalasan nagdadala tayo ng inumin. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.